Вести Дагестан. Салам, гьалмагъуни! Дарган мезличил передача дехӀдирхьулра. ХӀуша илдачи лехӀдизес дирудая «Россия» радиолизирад. МахӀячкъалализир FM-ла 106,6 частоталичир, Дербентлизир FM-ла 102,9 частоталичир, Хасавюртлизир FM-ла 101 частоталичир. Микрофонна гьалар редактор Сания Чапиева, звукорежиссёр Роза Муртузалиева. ИшбархӀи майла 21, талатбархӀи саби. ЛехӀдизира гӀергъити хабуртачи. Нушала республикализирад багьахъниби. Иш дурхъаси Рамазан баз кабикайчи, МахӀячкъалализирти бахъал адамти башути хӀябкьяйтачир дуббуцари батаахъес багьандан, хасти мераначир чятирти кадяхъили сари. БархӀехъ дуббуцари батаэс замана баибхӀели, саби гӀяхӀъулатани чятиртачи дуббуцибти адамти жибирули саби ва илдас ванаси хурег бедлугули саби. Ил шайчиб дебали халаси хӀянчи дурабуркӀули саби «Инсан» бикӀуси республикала уркӀецӀила фондли. «Инсан» фондла организатортани балахъни хӀясибли, республикала бекӀлира чумал бархӀи ифтар барес МахӀячкъалализибси жума мижитлизи цалабиркути адамти дуббуцари бехъахъес балхес чесили сай. Дагъиста бекӀ Владимир Васильев Дагъиста шагьарлизибси Урусунала театрла биштӀаси заллизиб чебиахъуси «Ревизоры» бикӀуси спектакльличи хӀерикӀес вякьун. Спектакльла режиссёр-постановщик сай Россияла Федерацияла урибси артист Руслан Хакишев. Спектакль Николай Гогольла «ВебкӀагарси ревизор» бикӀуси произведение хьулчили буцили хӀядурбарибсири. Нуша гьариллис тянишси саби Гогольла ил произведениела мягӀна. Ца виштӀаси, сунезир сегъунтилра законти хӀедузахъуси шагьарла бургачи ахтарди дураберкӀес багьандан, районнизивад хӀяким лявкьули сай. Ил хӀякимлис гӀяхӀъулавиэс дигули шагьарла бургани дирути шакьатӀайчила. Спектакльлизир даршани дусми гьалар кьяйдали ишбархӀира нушала гӀямрулизир къаршидиркути анцӀбукьлумачила, пачалихъла къуллукъуначибти хӀякимтани чула къуллукъуни хӀедузахъниличила бурули саби. Режиссёрлис имканбакӀиб спектакльличи бакӀибти адамти тамашабиахъес. Республикала бекӀличил спектакльличи хӀербикӀес бакӀили леври Дагъиста бекӀла ва правительствола администрацияла руководитель Владимир Иванов, правительствола председательла цаибил заместитель Анатолий Карибов, Халкьла собранияла председательла заместитель Елена Ельникова, культурала министр Зарема Бутаева, республикала машгьурти артистуни ва жамигӀятла деятельтира. Республикала бекӀли Максим Горькийли у бихуси пачалихъла урусунала драматический театрла артистунас аргъбаибти масъулти гьаргли чедиахъуси спектакль хӀядурбарнилис халаси баркалла багьахъур. Россияла багьудиличи хӀеруди бузахъуси учреждениела руководитель Сергей Кравцовли «Дагвидеола» бархьси эфирлизибад улкала бегӀтала ва дурхӀнала суалтас жавабти дедибтири. МахӀячкъалаланти Сергей Кравцовлизи чула суалти дедес багьандан, 10-ибил номерла школализи цалабикиб. Рособрнадзорла руководительлизи суал бедибтазирад ца сарри Тахшагьарлизирадси 36-ибил номерла школала выпускникла неш Лариса Алиева. Илини Кравцовлизи выпускникли белкӀла ахӀи бурнила тяхӀярличил имтихӀян бедес вирару ибси суал бедибсири. Кравцовли буриб, гьаннала бузахъуси тяхӀяр ункъли бузахъули саби ва селра барсбарес гӀягӀнили ахӀен или. Индира Хаджаровани хьарбаиб, пачалихъла имтихӀянтачи выпускникуни хӀядурбикӀахъес цаси пособие цалабяхъалри гӀяхӀси хӀебирив ибси. Руководительли буриб, интернетлизиб хасси сайт леб ва илар лерилра суалтас жавабти даргес вирар или. Видеоконференцияла тяхӀярли дурабуркӀуси балбуц 2 сягӀятцадхӀи бухъянбитӀунсири. Цалабикибти бегӀтани ва школьникунани чула лерилра суалтас жавабти касиб. «Планета 2018-19 бикӀуси 12-эсил халкьани-ургабси олимпиадаличиб СКФО-лизи кадурхути вузаназибад Дагъиста пачалихъла университет вегӀла гӀяхӀсилизи халбарили саби. Олимпиадала бузерилизир 15 000 студентли ва жагьил специалистли бутӀакьяндеш дарибтири. Илди-ургаб лебри СНГ-лизибадти студентунира. Лябкьуси дусла гӀебшнилизиб организатортани дурабуркӀуси лебил Россияла олимпиадаличиб Россиялизиб бегӀла гӀяхӀси белчӀудила заведение белгибарили вирар. «Музейтала дуги 2019 бикӀуси балбуцла дазурбазиб ГӀялибек Тохо-Годили у бихуси Миллатла библиотекала музейла ца заллизиб Миллатла банкла Дагъиста отделениели экспозиция гьалабихьиб. Ил учреждениела пресс-службали балахъни хӀясибли, выставкаличи Россияла ва Центральный банкли декӀар-декӀарти дусмазир дураибти арц гьаладихьилри. Илкьяйдали лерри декӀар-декӀарти мягӀничерти анцӀбукьунас хасдарили дураибти къурушмира. Балбуцличи цалабикибти адамти банканала хӀянчизартани илди арц дурайънила историяличил тянишбариб. Ил выставка 30 000-цад адамли чебаиб. «Каспий Медиа» бикӀуси мерла журналистика гьалабяхӀ бикуси центрли багьахъурси «Дила дунъя» бикӀуси творчествола конкурслизир бутӀакьяндеш дирули материалти дашули сари. Ил конкурс Дагъиста историялис машгьурти ва бузери дигути гӀядатла адамтас ва республикала челябкьлалис хасбарили дурабуркӀуси саби. Конкурслизир бутӀакьяндеш дарахъес 35 дусличи бикайчити гӀямрула журналистуни ва студентуни, илкьяйдали творчествола адамти жибирули саби. Конкурсличи материалти ишдусла июлла 25-личи бикайчи кьабулдирути сари. МяхӀячкъалализиб республикала дурхӀнас бекӀахъудилашал кумекбируси центрлизиб дурхӀнази балхарла гӀянжилизирад тӀалхӀяна дирнила устадеш чедаахъибтири. Устадеш чедаахъибтири уста Земфира Мусаевани. Илини дурхӀнази гӀянжи секьяйда хӀядурбирусил, гӀур тӀалхӀяна ва цархӀилра ваяхӀ секьяйда дарес гӀягӀнитил чебаахъиб. ГӀур Земфира Мусаевани тӀалхӀяна дирнила бузерилизи ахъахъес биштӀати дурхӀнира жибариб ва илдани халаси иштяхӀличил бутӀакьяндеш дариб. Балбуц Дагъиста дурхӀни республикала някъла устадешличил тянишбирахънила мурадли дураберкӀибси саби. Нушани дигалли хасти передачабазиб, дигалли гӀергъити хабуртазиб бурулра, се баралли гӀяхӀсил нешла мез детахъахъес, чеабиуси наслулизи илди далахъес багьандан. Мезлизиб бузути гӀялимтани, поэтунани, гӀядатла учительтани ил шайчир чула пикруми дурули калун. ИшбархӀили гӀергъити хабуртазир бутӀакьяндеш дируси даргала поэтесса ва Жавгъатла шила урга даражала школализир дарган мезла дурсри кадирхьули рузуси учительница Хадижат ХӀябибовани иличила сунела пикри бурули сари. Дарган мез нушаб хайдакьантас къиянти мез сари илди. СенкӀун дахъалти, ана, жуз кьяпӀбара или хьали дурхӀнази, яра тетрадь абхьа или хьали, дурхӀнани хӀергъули хӀеркабикӀар. Се рикӀулив цализи ца хьарбиули. Дарсучир гъайрикӀус дарган мезли. Дарган литературный мезли. СенкӀун илди дарган литературный мез дагьахъес. ГӀур хӀергъуси бурис нушала мезлира, хӀергъуси урус мезлира бурис. Амма имцӀали дарган мезли гъайкарикӀус. Гьанна сягӀятунира нушала камдиубли сари, кӀиибил программаличи шуркабухъи саби хайдакьанти. Ит гьаларван дагьахъес дарган мез вирули ахӀен. Илдас дебали дигахъу кружокуни дирути сари. Кружокуназир имцӀали дигахъен, руркъен дарган мез, фольклор, выразительное чтение, саркъахъили бучӀни. Гьар секӀал илдази се дирули гӀяхӀли дигахъу, дуцӀбикӀули башра башар. Дила бетхӀерули биалра бурасли, гьуя бетхӀерули кабикӀар. Дигахъу, цайна илгъуна нуни иштяхӀ имцӀабарести тяхӀуртаир къяйцӀрикӀус. Олимпиадабачи бикухӀелира, гьар дус дила дурхӀнани цаибти, кӀиибти, хӀябъибти мерани хӀедиалли хьарбаая, ишара рашусира, гӀур саркъахъили бучӀнила бикути саби нуни ишабра, конференциябачи рашусира ишар. Дарган мезла учительтасра, бучӀантасра класс Классла дураб бируси хӀянчиличила жузра дураира. Ишдала дурабад докладуни кадра кадяхъиб общий жузлизи. Дарган мезличи халаси пикри бяхӀчиули рирусира ну, илди детхӀехъахъес. Баркалла халаси, Хадижат, нешла мезличи уркӀи изнилис ва илди калахъес хӀуни халаси хӀянчи дурабуркӀнилис. ГӀергъити хабурти даимдирулра, лехӀдизирая нушала ва дурала улкназирадти багьахънибачира. ИшбархӀи Россияла Президент Владимир Путинни улкала тӀабигӀятла ва сурсатунала министр Дмитрий Кобылкинничил дурабуркӀуси гьунибаънила замана «ТӀабигӀят» бикӀуси миллатла проект гӀямрулизиб дурабуркӀнила тяхӀурти пикридиру. Иличила балахъули саби пачалихъла бекӀла пресс-службали. Ил проект вегӀла халатазибад ва мягӀничертазибад халасигъуна саби. Владимир Путинни миллатла проектунала куратортачил гьаман гьунибаълаби дурадуркӀули, проектуни гӀямрулизир детурхахънила бузериличил сайра тянишвирули сай. Россияла правительствола премьер-министр Дмитрий Медведевли даг миллатла проектуни гӀямрулизир дурадуркӀнилизиб бузуси Президентла Советла Президиумличил дураберкӀибси заседаниеличиб пагьмучебти жагьилти ва гӀялимти гӀеббурцнила масъултачи чеимцӀаси пикри бяхӀчиаибсири. ГӀилмулизиб бузути жагьил гӀялимтала кьадар ишбархӀи 59 процентличи саби абикибси. 2022-ибил дусличи бикайчи ил лугӀи 44 процентличи абикес гӀягӀниси саби, бурибсири Дмитрий Медведевли заседаниеличи гъайулхъули. Ну бара гьалавван Россияла гӀилмула академияла гӀялимтачил ва багьудила министерствола руководстволичил гьуниваибсири ва ишбархӀи ахъдурцути масъулти нушани итхӀели пикридарибтири. Нушачиб чебли саби Россияла гӀилму жагьси бетаахъес. 2019-ибил дусличи бикайчи гӀилмулизиб бузути саби 59 дусла гӀямруличи ахӀебикибти гӀялимтала кьадар 2 процентличи абикес гӀягӀниси саби. Ил багьандан нушачиб чебси саби гӀялимтас бекӀахъудилашалти гӀяхӀти шуртӀри акӀахъес, илди хъулрачил ва гӀяхӀти алапабачил гӀеббуцес. Ишдус Россияла авал университетлис нушани гӀилмулизиб бузахъес 700 миллион къуруш арцла декӀардарилра. Челябкьлализиб илдигъунти вузанала лугӀи халабаили бирар, викӀи Дмитрий Медведев. Россияла премьерли илкьяйдали гъамси челябкьлализир шимазирти лерилра школаби къалабаси интернетличил гӀердуцес гӀягӀнили диъниличилара бурибсири. Улкала лерилра школаби интернетличил матъал гӀердуцили дирар. Интернетлис харжани федеральный бюджетлизирад декӀардирути сари, викӀи Дмитрий Медведев. Заседаниеличиб гъайбухъунтани Россияла гӀилмула кьяли гьалабяхӀ аркнилис хасдарибти чула пикруми дурибтири. Россияла правительствола председатель Дмитрий Медведевли ишбархӀи Воронежлизи бузерила архӀя дураберкӀили сай. Илини Воронежлизиб шила мер-муса гьаладяхӀ аркнилис ва агропромышленностьла масъултас хасбарибси правительствола комиссияла заседание дураберкӀили бирар. Заседаниела бузерилизир правительствола председательла цаибси заместитель Алексей Гордеевли, шила хозяйствола министр Дмитрий Патрушевли, бузерила бекӀахъудилашалти ихтиюрти мяхӀкамдируси министр Максим Топилинни, улкала мер-мусали сунечебиахъути бургани, хасти министерствобала ва ведомствола руководительтани бутӀакьяндеш диру. Дмитрий Медведевли илкьяйдали Воронежлизиб дурабуркӀуси шимала депутатунала форумла бузерилизирра бутӀакьяндеш дарили дирар. Форумла дазурбазир шимала мер-мусаличирти бекӀахъудилашалти масъулти пикридирути сари ва «Шимала мер-муса гьаладяхӀ дукес» бикӀуси пачалихъла программара пикрибарили бирар. Форумла бузерилизир 250 адамли, илди-ургаб Воронежла, Тамбовла, Липецкла ва царалтира областунала шимала депутатунанира бутӀакьяндеш дарили дирар. Илкьяйдали сунела бузерила архӀяла дазурбазив Дмитрий Медведев Воронежла областла губернаторличил гьунивиур ва «Цаси Россия» бикӀуси жамигӀятла приёмнаялизиб чула челукьути масъултачил дугьабизурти гӀядатла адамтира кьабулбиру. Россияла дурала къуллукъунала министр Сергей Лавровли даг Ливияла правительствола премьер-министр ГӀяхӀмад Матыгличил ва ил улкала дурала къуллукъунала министр МяхӀяммад Сиялличил ихтилатуни дурадеркӀибтири. Илдани чула гьунибаънила дазурбазир улкни-ургарти дурала политикала шайчирти ва дунъяличибси ибкьси агила черкадти масъулти пикридарибтири. Даг Украинала президентла къуллукъуни дузахъес вехӀихьибси сагаси президент Владимир Зеленскийли буриб, дила бекӀлибиубси мурад саби Донбасслизирти дургъби тӀашаъни ва илди мер-мусаличир паргъатдеш диахъни или. Зеленскийлис даршудеш дигули виалли, нушара даршудеш гӀертира. Россияла президентли Зеленский сай президент ветаъниличил ахӀенну, Украинала юго-востокла мер-мусаличибси аги гьунчибушес дигниличил мубаракварили вирар, балахъули сай Россияла президентла пресс-секретарь Дмитрий Песковли. Россияла дурала къуллукъунала министр Сергей Лавровли Украинала сагаси президент Владимир Зеленскийлизи документуни хӀясибли узахъес, Минсклизир кьабулдарибти вягӀдурти гӀямрулизир дурадуркӀахъес маслигӀятбирули сай. Илини илкьяйдали Украинализиб буцибти лебилра россияланти Россиялизиб буцибти лебилра украинлантас барсбарнили Донбассла масъала жявли арзес кумекбиру или балахъули сай. Россияла духӀнарти къуллукъунала Министерстволи дурадеркӀибти ахтардлумани багьудиагарти тухтуртала кьукьяла бузери белгибарили саби. Илдани 11 азир адам биргӀябиргили, 1 миллиард къурушла хайри касили саби. Хасмушуни тухтуртани улкала чумал регионнизир медицинала клиникаби акӀахъубли, илаб зягӀипти кьабулбирутири. Чузиб медицинала шайчиб сегъунсира багьуди агарти адамтани зягӀипти кьабулбирутири ва агарти излуми лерниличила илдази бурусири. Илкьяйдали илдани зягӀиптас дурхъати дармунти асес хӀяжатли биъниличилара балахъусири. Чула арц агарти адамтази кредитуни айсахъутири. Гьаннала тухтуртала кьукья буцили, илдала чебкад уголовное дело абхьили саби. Гьанналис 25 адам буцили саби. Илди-ургав лев дурала улкализивадси гьалав туснакълав калунси ца адамра. Полицияла хӀянчизартани къянала тухтуртани адамти кьабулбирути офисуназирти техника, оборудование, бухгалтертала документуни ва арц керасили сари. ХӀуша лехӀдизурри гӀергъити хабуртачи.